Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 18 Mars. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, dan dezyenm faz prosedir tender ki'n konmanse boner sa lannen, 25 aplikan in kalifye pour ganny later endistriyel lo Zil Eve Praslin. 10 zenn, sa i nef garson e en fiy, in resevwar zot sertifika apre ki zot in swiv en progranm dan domenn maritim ki'n donn zot serten bagaz pour kapab pran en lanplwa dan sa domenn. Touzour dan bilten, 25 travayer Nouvobanq in konplet en kour lo bann regilasyon e lalwa ki diriz lenstitisyon finansyel, sirtou kot i konsern blansisaz larzan. E aletranze, Lakour Kriminel Enternasyonal, ICC, in fer resorti en warant pour aret Prezidan Larisi, Vladimir Poutine, an koneksyon avek krim lager. Annou vwar bilten an detay. 25 aplikan in kalifye pour ganny later endistriyel lo Zil Eve Praslin. Sa i dezyenm faz prosedir tender ki'n konmanse boner sa lannen. Dan sa 29 dimoun ki ti fer laplikasyon pour ganny en morso later lo Zil Eve, 25 in kalifye. Zot in ganny aksepte dan sis diferan kategori. Sa i lamarin, mekanik, sarpantye ek feray, kontrakter, preparasyon pwason ek litilizasyon melanze. Sa i en lot letap dan sa prosedir kot Lotorite Zone Endistriyel pe pas bay lo bann later lo Zil Eve ki ti konmanse tar lannen pase. Bann bidders ti annan pour fill in zot tender document, donn tou bann lenformasyon ki ti ganny demande. E parey ou konnen, ti annan en komite evalyasyon ki ti fer sa travay pour score sa bann dimoun. E ozordi, nou'n ariv letap kot nou pe ofer sa bann dimoun zot later ki zot in demande. E dan sa offer letter, i annan bann kondisyon spesifik ki zot bezwen retourn ver nou pour zot donn nou, par egzanp, zot financial capability, ki mannyer zot pou finans sa proze, e osi get zot let si konfirmen ki sa bout later ki zot in demande i vreman sa bout ki lo zot let, e zot in bezwen konfirm sa. E apartir zot offer letter, la ki zot pou bezwen submit tou bann lezot plan, planning and all, e zot pou annan 2 an pour zot devlop sa later. Lo zot kote, bann aplikan i dir ki zot satisfe avek lafason ki sa tender in ganny fer. Byen satisfe. Tou keksoz in, mon war, in pas dan transparans. E later ki mon ti'n demande, mon'n gannyen. Prosedir la se byen. Parey zot in dir, pour dir pour le moman, i pa, nou pa'n ganny later. I zis en prosedir ki nou pe pas atraver. E nou'n ariv dan dezyenm faz. So nou pe look forward pour nou kapab bouz on the next stage. Mon krwar mon ase satisfe akoz pour tou sa letan ki nou'n espere. An plis, mon get fason ki'n ganny fer osi. Mon krwar i ase transparan. An tou, i annan 48 morso later ki ti lo tender. Apard sa 25 ki dan prosedir pour pas bay, i reste 23 morso later. E Msye Collie i dir zot pou ganny tender ankor. Since ki ti annan mwens aplikan anver later ki annan available, petet dan 2 mwan, 3 mwan, nou pou refer sa process tender, e bann dimoun ki lo nou lalis, waiting list, zot pou kapab repartisip dan sa prosedir tender. Bann aplikan i annan 21 zour pour retourn avek zot dokiman si zot aksepte bann kondisyon ki pe ganny propoze. Lafason pour koud lasenn e teknik dan lapes artizanal i de parmi bann nouvo konpetans ki 10 zenn in aprann pandan en sesyon formasyon 6 semenn ki zot in swiv kot Lakademi Maritim. Sa i en progranm ki sa lakademi ansanm avek Minister Lanplwa e Zafer Sosyal in organize pour devlop bann zenn dan sekter maritim kot zot a posibleman ganny en travay. Prezantasyon sertifika avek sa bann zenn ti fer kot Lakademi Maritim, Providence, en pti seremoni ki ti osi asiste par Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, e osi Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Philippe Michaud. I annan 10 zot, nef garson e en fiy, aze 17 a 25 an. Zot ti pe swiv sa progranm formasyon 6 semenn depi le 1 Desanm ziska milye Zanvye. Parmi topik ki zot in kouver, nivo de baz, ti koud lasenn, navigasyon e teknik lapes avek laliny. Premyerman, mon ti napa en sertifika pour mon kapab antre dan en lanplwa normal pour mon kapab travay. Avan, mon ti lo en training waitress. Mon ti pe travay Indian Ocean Praslin, mon dimoun Praslin. So, letan mon ti tande zot ti annan sa progranm reskilling, Well, mon ti vini pour mon vin met mon non pour mon partisipe. Mon aprann safety ki annan lo bato, apre mannyer pour lenge, mannyer pour lapes, and bann prekosyon osi ki ou bezwen pran lo bato. Mwan, mon ti toultan konmsi enterese dan bann zafer lanatir, whether lo later, swa lo lanmer. Prezan mon'n deside pour mwan konmsi servi sa loportinite pour mwan al devlop en skill lo lanmer, mwan konmsi agrandi mon knowledge, aprann ki mannyer pour fer parey si annan en dife lo lanmer, parey si annan en aksidan ki'n arive, bann precautions ou bezwen pran, koud lasenn. Apre nou'n al sennen tou, de fwa lo lanmer, nou'n al rod makro. Pandan sa 6 semenn, zot in fer teori osi byen ki pratik. Kour ti fer Lendi ziska Vandredi, 3 er apremidi ziska 6 er diswar, e 8 er bomaten ziska 3 er apremidi dan Sanmdi. Mwan menm personnelman, avek mon lekip ki ti pe travay avek bann etidyan, pour mwan, bon pe letan mon pe fer sa louvraz, plis ki 30 an. Me ti vreman en plezir pour mwan travay avek sa bann dimoun, vi ki zot sorti dan en domenn oubyen dan en kalite lanplwa, pour rekonmans aprann en nouvo keksoz, zot ti annan sa lentere, zot ti willing to learn. Pour mwan, sa kour i en kour ki merit kontinyen. Pa zis lo kote kot Maritim, me mon koz atraver Maritim, akoz mon dan Maritim. Dan tou sekter kot nou krwar nou kapab ed sa bann zenn, pour nou tir sa latitid, sa bann zenn napa nanryen a fer, fodre nou tire sa. Akoz sa bann zenn, si ou donn zot loportinite, zot pou montre ou zot kapab fer keksoz. E vreman, mon apresye sa avek zot. Mon konnen pour dir la, mon annan en lot group pe vini, e mon extend sa progranm, olye 6 semenn, mon fer li 4 mwan. Savedir mon pe met plis konponan ladan, parey marine mechanic, montre zot fer kazye, ensidswit, ki zot pa ti pe aprann, ki mon pe donn zot. Savedir ler zot fini la, zot annan en pli gran bagaz pour zot kapab ganny absorbe dan lemonn travay. Mon sipoze rankontre zofisye konsernan bato ton, bann pêcheur ki nou ti sinyen lakor last year, e mon ti a kontan zot involve. Zot pou zwenn, sa zofisye pou fer en talk ek zot, pour montre zot pour dir sa ki anvi. Actually, i annan sis zot ki'n anmenn zot CV, zot anvi join. Senpleman, mon zwenn sa zofisye avek zot, anfen, en zournen organize pour zot, i annan enn de prezantasyon nou a montre zot, nou a fer pêcheur, lapes ton, e nou bezwen sa. Sa bann etidyan ti osi ganny mo lankourazman avek Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, e Direkter Lakademi Maritim, Prasanna Cedric. Be la i le moman ki zot pou ganny en louvraz ki pou permanan. En louvraz permanan, letan zot pran, i fer zot ganny stabilite. Ou ganny ou bann benefits ki sa zour ou tonm malad, ou konnen pour dir ou pe travay, i annan en benefit ki pou kouver ou. Kalkil zot pansyon, konmans think long term, right? So sa louvraz i stab, sa louvraz i annan promosyon, i annan oportinite, i annan career development, i annan, si zot le devlop zot plis, akoz mon konnen i annan bann race course to come, petet ki Maritime kapab regarde, i annan sa bann loportinite. So take it. Antre dan sa field ki zot in swazir, zot kontan. Pou annan bann challenges, pa les sa bann challenge fer zot per. Fishing is a professional job. Nobody can take that. It's a skill. You have to develop the skill. You have to be proud of sea, right? Blue economy is going to be changed with your vision. So you make sure you are happy first, then you got the discipline, self-control. Without discipline, you can't do anything. Control your life. See what you are doing. Listen to you for a minute at least per day. 24 hours you got, at least listen 1 minute for you, who you are, what you want, where you want to go. Bann partisipan in osi ganny sertifika lo bann teknik pour sirviv lo lanmer, sekirite personnel, konbat dife e donn premye swen. Nouvobanq i premye lenstitisyon finansyel dan pei pour servi en zwe ki Comply Pro X in kree pour edik dimoun lo bann lalwa e regilasyon ki servi dan bann lenstitisyon finansyel pour detekte blansisaz larzan. An tou, 25 travayer Nouvobanq in konplet sa kour e zot ti resevwar zot sertifika dan en pti seremoni resaman. Christian Tirant ek Vania Elizabeth i de parmi sa 25 travayer Nouvobanq ki'n konplet sa kour lo fason pour konform a bann regilasyon ek lalwa ki diriz en lenstitisyon finansyel. Sa avek bi pour ede detekte e anpes frod, sirtou kot i konsern blansisaz larzan. Pour konplet sa kour, sa group travayer Nouvobanq ti bezwen konplet en zwe ki Comply Pro X in kree pour bann tel lenstans. Msye Tirant ek Madanm Elizabeth i parmi bann ki'n perform pli byen. I ti interactive akoz konmsi i vin dan fason en game. So i pli atiran pour nou konmsi pa boring, mon kapab dir, dan en sans. Well, ki nou'n aprann en pe plis i lo money laundering li menm, ki labank i met en ta lanfaz lo la, e ki montre nou en pe plis i bann diferan fason, parey kot larzan sal i ganny entegre dan nou sistenm, e ki bann diferan fason ki zot fer sa. E osi nou'n aprann en pe lo bann diferan sistenm ki annan an plas pour nou konbat kont sa. In fasil, ki mannyer zot in fer li interactive, e ou pli kapab ganny konpran konmsi zot platform ki zot in fer, mon war sa delivery in efektiv lo son point, lo son bi, konmsi ki zot in anvi pour donn nou staff lo kote AML ki mannyer i marse. Complio ProX i en lakonpannyen ki baze isi Sesel. Lobzektif en tel linisyativ se pour donn bann dimoun ki travay dan bann lenstitisyon finansyel en fason pli enteraktiv pour aprann lo deteksyon blansisaz larzan. So nou lenspirasyon ti Monopoly. Nou fer sort of like a board game, kot prezan bann users zot kapab pez en bouton pour roll the dice, and then sa pti piyon lo board i mars, marse pour fer li ariv lo en sapit. Letan sa sapit i ouver, en video i ouver otomatikman, and from sa video, partisipan i kapab reponn kestyon through multiple choice questions, multiple picture choice questions, e menm true or false questions. Nouvobanq i premye lenstitisyon finansyel dan pei pour rekonnet sa zwe konman en lenstriman edikasyonnel. Depite Sef Egzekitif sa labank, Philippe Pierre, i dir ki zot satisfe avek performans sa group travayer, vi ki zot ti bezwen konplet sa kour pandan letan ki zot ti pe travay. I enportan ki tou nou staff across tou level, tou departman i konpran kisisa lenportans compliance. So, i pa zis sa 25, i osi ki nou pe mazin pour lezot nou bann staff osi, kot i bezwen, nou pou bezwen donn zot sa training pour firm up en pe zot quality of work. Complio ProX i annan plan kontinyen travay avek Nouvobanq e lezot lenstitisyon finansyel dan pei pour entrodwir bann fason pli enteraktiv pour ansenny serten size. Ozordi le 18 Mars i lazournen global pour resiklaz. Pour selebre sa lazournen, lotel Constance Lemuria Praslin in dir zot pe aret servi net boutey plastik. Sa i avek bi ki vin en lotel ki pli soutenab e ede prezerv lanvironnman. Olye servi boutey plastik dan lotel, lotel Constance Lemuria Praslin in pran desizyon pour met delo dan lezot kalite boutey. Sa pour redwir lakantite pert ki ariv lo landfill, ki pran plizyer lannen pour dekonpoze e ki osi larg bann sibstans ki kontribye anver resofman later ek sanzman klima. Sa desizyon i anliny avek lazournen global resiklaz ozordi, ki promot resiklaz e reservi bann lobze parey boutey delo. Dan lotel isi, nou ti pe konsonm apepre 150 000 boutey par an, 2500 par semenn, ki fer kantite boutey plastik, e la ozordi nou happy ki nou'n sanze. Nou kou i preski parey, i pa'n fer gran sanzman, me pour nou, sete pli enportan, se sa sanzman, sa linisyativ ki nou'n pran. E apard esanz plastik boutey pour fer vin an boutey ver, nou osi annan sa linisyativ kot nou'n enplimante de trwa mwan pase, kot nou donn dan lasanm nou bann kliyan bann boutey metal, aluminium flask nou apel sa, kot kliyan i kapab ranpli li dan diferan plas ki nou annan kot lotel. Osi pour sa lazournen, lotel Constance Lemuria ti organiz en lazournen pour promot bann dimoun Praslin ki pe kontribye anver en meyer lanvironnman. Lotel Lemuria i refer avek zot konman bann ero lanvironnman Praslin. Isi lo Praslin, nou annan nou Fresh Focus, ki focus lo promouvwar en lavi ki pour ed lanvironnman, resikle, upcycle osi. Nou annan Makou Zenzen ki nou osi anvi promote, ki i pe fer bann koko pour met dan letablisman touristik ki, again, i sey konbat avek sa problenm plastik ki nou annan, dan en nivo en pe pli eleve. Epi osi annan Miss Stephanie Wichman, ki nou kapab war li dan Grand Anse i pase, epi anmas salte. So, nou ti anvi anmenn sa en pe avek nou bann staff, avek nou bann guest isi dan lotel, pour nou bann staff in byen kontan sa ki'n ganny fer, e la i donn zot en lapros pli byen. Ler zot war sa bann dimoun dan lakominote, ki mannyer zot kapab ede, kote zot kapab kontribye zot zefor zot osi. Dapre Fondasyon Resiklaz Global, 8 milyon tonn salte plastik i antre dan bann diferan losean sak lannen, enkli lanmer Sesel. San kont sa 150 milyon tonn ki pe deza afekte bann lavi anba lanmer partou dan lemonn. Si keksoz pa sanze, sa fondasyon i predir ki pou annan 750 milyon tonn salte plastik dan lanmer dan en pti pe plis ki 25 an. Sa ki lotel Lemuria pe fer pour aret servi boutey plastik dan lotel, i vedir en rediksyon 150 000 boutey plastik ki kapab ariv dan lanvironnman apre ki in fini ganny servi. Lafet Lafrankofoni sa lannen pou selebre depi le 18 ziska le 31 Mars, anba tenm 321 millions de francophones, des milliards de contenus culturels. Sa selebrasyon i annan de bi prensipal, enn se pour valoriz prodiksyon artistik e kiltirel bann artis, e dezyenm, pour ogmant vizibilite nimerik bann kiltir frankofonn. Romans i en laspe kiltirel ki montre lapartenans Sesel avek lemonn frankofonn. Parey lannen pase, Romans i osi lo progranm louvertir ofisyel ki pou fer le 20 Mars kot Sant Konferans Enternasyonal. Tenm sa lannen i 321 millions de francophones, des milliards de contenus culturels. Sekreter Zeneral de la Francophonie pour Sesel, Mira Savy, in fer resorti ki lafet de la Francophonie i anmenn ansanm plizyer kiltir frankofonn. Quand on dit culture francophone, c'est au pluriel et c'est ça qui fait le momentum de la francophonie, c'est que la francophonie rassemble, regroupe et s'adhère à plusieurs cultures. Apard louvertir kot ICCS pour aktivite lo Mahé, Praslin ek La Digue, e pour tou kous laz, etidyan, trwazyenm az, gran piblik, pour aktivite peye e osi serten pour lo lenvitasyon. Aktivite pour dan diferan form, lasas o trezor, lekspozisyon, degistasyon, spor, pour nonm enn de. Aktivite pou fer dan plizyer landrwa, parey kot Lalyans Fransez, dan lavil, dan lekol, bann distrik e soudistrik, parey Val d'Andorre kot pou annan en festival delo le 26 Mars, ki lazournen mondyal pour delo. Et c'est pour ça que l'activité sportive qu'ils vont réaliser à Val d'Andorre, c'est le, comment on appelle ça, kayak, canoë-kayak, les radeaux traditionnels, les jeux autour de l'eau, et qui nous permettra aussi de sensibiliser la population sur l'importance de l'eau dans la vie. Pour son par, vis-prezidan Lasosyasyon bann Ansenyan Franse, Mohamed Kante, in dir ki mazorite lenformasyon i plito an kreol ek an angle, e in dir ki sa sitiasyon fodre sanze. Sesel e Philippines in dakor pour agrandi relasyon bilateral dan plizyer sekter ki le de pei i annan lentere mityel ladan. Tourizm i en domenn korperasyon ki annan potansyel pour devlope. Sa ti form parti diskisyon pandan en rankont ant Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer e Anbasader Repiblik Philippines, Marie Charlotte Jutang. Pandan sa rankont, le de diplomat ti koz lo bann lagreman ant le de pei e bann ki ankor pe travay lo la. Anbasader Vivienne Fogtave i swete ki pandan manda sa nouvo anbasader, zot a kapab sinyen plis lakor. Zot in osi koz lo kontribisyon enportan ki bann travayer Filipino pe fer dan lekonomi pei. Lo sa not, zot in koz lo nesesite pour kree bann mekanizm pour asire ki bann prosedir i swiv e ki proteksyon neseser i met an plas pour sa bann sitwayen Filipino. En lot diplomat ki Anbasader Fogtave ti rankontre pli boner sa semenn ti O Komiser Kanadyen pour Sesel, Kyle Michael Nunas, sa zis avan ki ti akredite. Zot in diskit lo fason ki le de pei i kapab eksplwat bann loportinite atraver Operation Cutlass. Sa i en legzersis pour amelyor korperasyon rezyonal, plis vizilans dan domenn maritim e partaz lenformasyon ant bann sant maritim, parmi lezot. Tou sa avek bi anpes trafik ilegal e piratri dan larezyon. Anbasader Fogtave pe osi propoz posibilite pour annan plis korperasyon dan sekter lantreprenarya atraver formasyon e latelye ki bann antite Kanadyen i kapab fer avek Lazans Lantrepriz Sesel, SA. Anbasader Fogtave i dir ki Kanada in touzour en partener ki Sesel i kapab kont lo la, malgre ki korperasyon ant le de pei i minim. Bonswar.